uno mwigeme ari kuri nimero 32, ibinyamakuru biriko birandika, benshi bariko barandika impamvu yavuye muri no competition. Bamwe bakavuga ati gira zoom mugire VAR neza na neza, ugaragaje kuraba neza na neza ngaho imbere uburyo yagiye aragaragaramwo ariko aratambuka muri no demi finale hari ukuntu reka mbasuhuze ndanabaramutsa ndabifuriza kururanirwa mu bikorwa muza gukora k'uyu munsi, ndetse abari nijoro nabo reka ndabifuriza ijoro ryiza, abamaze kuramuka nabo reka ndababaza ati mwaramutse amahoro. Amazina nje ni Starboy the Ship, Danger Man, Dora Boy, Lion in the Jungle, Sharpman, King of Ladies, all the way from Star TV, all the way from Burundi, East Africa ndetse no kwisi yose. I support everybody in our country. I love you too if you love me. If you don't, I don't care for that. Support my job only. Hari ku munsi wejo hano vuga ko bimwe mu binyamakuru bisanzwe vyandika inkuru ndetse na zimwe muri page zisanzwe zandika inkuru ndetse n'abarundi muri rusange banditse inkuru idasanzwe, inkuru novuga yuko inateye ubwoba, inkuru novuga yuko ari incamugongo. Ni incamugongo gute? Ni zimwe mu nkuru novuga yuko zanditswe cyane kuva ku munsi wejo ndetse kushika kuri no munsi, hakira amakenga menshi atandukanye, ariko kandi nkuzaniye inkuru iramvuye iza kugira ikivuze ku biriko biravugwa vyose. Uno munsi numwe mu ba misi novuga yuko yari yaragiriwe ibako ryo gushika muri finale, na cyane ko gushika muri finale ntiba vyoroshe. Muri demi finale urazi barakoze cyane kumbure bashore gushika hano, barakoze cyane. Nikenguruka Delicia Chenez Ketina, kuri no mwanya bamaze kuvyanonsa biri officiel ko bamaze kumurotira mu bakandida, na cyane bazoba bari muri finale ya Miss Burundi. Runo rwandiko rero rukaba rumaze iminsi ibiri, rwamaze gukwiza iminsi ibiri rugiye hanze. Kumbure reka nsubire munsi n'uru basomera gato ubatahura igifaransa, ndibaza baraza gutahura cyane, batagitahura nabo ndaza kugerageza kubivuga en general. La société Ingo, organisatrice de la compétition Miss Burundi, annonce le retrait officiel de la candidate Kenguruka Deli Chenez Ketina de l'édition 2025 pour des raisons médicales. Cette décision prise après mille réflexions reflète son engagement à prioriser sa santé. Nous tenons à exprimer notre profonde gratitude à kuri Kenguruka pour sa participation et son implication exemplaire tout au long de cette aventure. Son parcours a été marqué par un esprit d'engagement et une représentation remarquable des variétés du concours. L'organisation respecte pleinement sa décision et lui souhaite un pour l'établissement ainsi que beaucoup de succès dans ses projets futurs. Nous réaffirmons notre engagement à promouvoir les variétés de leadership et les grands d'engagement citoyen portés par Miss Burundi. Nous remercions le public pour son soutien continu et souhaitons plein réussite aux candidates restantes pour la suite de cette édition 2025. Donc bagerageje kuvuga ko impamvu bagize rotre y'uno mwigeme ko ari uko basanze ari des raisons médicales, ariyo mpamvu bamukuyemwo ko afite ikibazo cyo sinzi ngo n'ubugwayi bwa malaria, ariko turaza kubigaruka ko icyatumye ava muri no Miss Burundi. Ugerageje kuraba amwe mu masanamu nagenda acishamo ngaho, nibaza ko hari byinshi uza kwibwira. Rero uno mwigeme ari kuri nimero 32, ibinyamakuru biriko birandika, benshi bariko barandika impamvu
yavuye muri no competition, bamwe bakavuga ati gira zoom mugire vare neza na neza ugaragaje kuraba neza na neza ngaho imbere uburyo yagiye aragaragaramwo ariko aratambuka muri no demi finale, hari ukuntu yahagarara ruhenga. Ni umwana mwiza, ni umukobwa mwiza, ariko kandi igihe competition yatangura ari umwana ahagaze neza, ahagaze hagarara nyine ameze fresh. Ariko makuru tumaze kuronka nuko uno mwigeme afise imbanyi, niyo makuru ndakuzaniye kuri Star TV tumaze kuronka, tumaze kumva hana hari kuko ikivyemeza hari na video yagize screen recorder ibagira kugira hari ukuntu ama message agumaza hari hejuru mu bantu mufise WhatsApp zigumaza ama message ari kuganira n'umwe mu influencer no vuga bakomeye hano mu gihugu cy'u Burundi, ntavuga izina kubera ko girazo yo havanye makazi we cyangwa ugasanga hari ibintu bimwe bimwe bahamagayemwe abantu nkatwe ugasanga ntampamagaye sindinze kumuvuga izina, hagaragara ujya mubwira ubujya azosinda bivanye nuko yari yamaze kumenya buri kimwe cyose. Uno mwigeme rero biravugwa ko ino competition yatanguye ati bungenze, ariko kuri uno mwanya maze kugira imbanyi maze kugaragara maze kugaragara, bisigura ko ivyaba byose yaba ari kwatambukira ku kibondo yibungenze. Ayo niyo makuru tumaze kuronka kuba yakuwe muri competition kwera ko yibungenze. Ariko kandi ngaca mvuga ati weri kimuza kuryamana n'abahungu ni koko nimba ari byo koko nimba ari byo koko nimba ari byo kwiye kuryamana n'umuhungu ziko uri muri competition, eske yari yiranze ko bazomukasa mu bambere bimeze gute? Kwera ko hari ibintu ntatahura kuri uno mwigeme, uyu mwigeme uyu Kenguruka Derisha Sheneze Ketina yaseruki Bujumbura yacu, Bujumbura yiwacu yaserukiye Bujumbura. Uburyo yafyinase nimba ko karibyo, uburyo yofyinata kareka bakagira bakabomora, reka tubivuge mu ico Kirundi, akareka bakabomora. Ugerageje kuraba bamwe mu mafoto novuga yuko hano ndiko ndacishamo ngaha sinzi nebaza ko muri ko murabibona, sivyo ndiko ndabesha nako bigaragara no ku mafoto, yararetse barabomora. Urabona izino foto na screen nagenda afata bivanye n'uburyo yatambuka biranaboneka biranagaragara. Amakuru dufise ababigeme bimbonera kure, babonera kure cyangwa abamama bimbonera kure barabibona uburyo yahema ukamenga agomba kungira gutapika quelque chose noze ikamufatira kuri stage. So bino bintu rero abantu benshi ntibari ko baragira ico babivuze, ariko je bibaye ngombwa ko ndabivuga ndabishira hanze. Bibaye ngombwa ko ndabishira hanze nimba kuko no mwigeme yarasamaye kweri, ariko kandi n'umwana mwiza ariko kandi n'umwana mwiza kubera ko yeza kuba ari umwana mubi no mbanye ariko yikoramo, kubera ko turazi ko hari abazikora. Murumva yavuze ati reka nibaruke uyu mwana aterewe inda muri no Miss Burundi, kumbure hari gihe yovamo ikintu kizima ugasanga nyene harabaye umuntu wa danje. Gukuramo imbanyi si vyiza, yashaka yari kuyikuramo agakomeza na competition yiwe, cyangwa ugasanga no burangare bwiwe yavuze ati reka ndindire ntago bizogaragara hakiri kare, reka mpoweshe wana competition izohera batarabibona. Ugasanga nyene yiyumviriye uko, ugasanga hari abagiyemwe uburangare cyangwa ugasanga nta burangare bwagiyemwe, ugasanga niwe yashatse nyene yibaruke tu. Ni zimwe mu nkuru ziriko zirandikwa cyane. Ingoma yafashe decision yo kumukura murazi ha Miss Burundi w'imbanyi ashobora kubaho, cyangwa ube Miss Burundi no munsi yizoce wibaruka. Ico ni kibaho ni gikunda. Rero no mwigeme yaduserukiye mu gisagara ca Bujumbura cyangwa hani Bujumbura muri province ya Bujumbura. Koko nimba ari byo unatuangusha, lakini binaonekana uravye ifoto ukagira zoom vare yawe cyangwa vare yanje urabona quelque chose nyine urabona vous voyez. Ariko kandi nibaza ko bitaryoshe kubera ko umwigeme nk'uwo yari mu bantu bahabwa amahirwe yo gutwara igihembo ca Miss Burundi 2025, ndetse n'umuryango we nibaza ko wabibona bivanye n'uburyo bano ba Miss Burundi ba 2025 nkunda uburyo bariko baravuga imigambi yabo mu Cyongereza. Sasa wanapiga English ondire nyene bavukiye hano bavuga Icyongereza. So
rero bino bintu biramaramaje ndetse ntago bihishema abavyeyi biwe, ntabwo bihishema abagenzi biwe. Uno musore yakoze kino kintu pe, ni kumushaka tumubaze uburyo yemera akaja kubomora umuntu yibereye muri Miss Burundi sans même se protéger rumba. Sans même se protéger, uzi ko umusheri wawe ari muri Miss, ariko kandi baratubesha ngo aba Miss ngo ntabwo baba bafise abasheri. Kaya kana ku kantu muzoze muragakuramo ngo aba Miss ngo nta basheri baba bafise. Baba bafise babomora no mu gihe cyo mwihiganwa. Ariko kuza baratubesha rero kubomorwa n'ibisanzwe, kandi wovuga ko bitari kuriwe ko arondera umusheri mu Miss, ariko bakabarondera. So igihari rero kino kintu cyamaze kujya agaragara, umwigeme afise imbanyi, niyo mpamvu yakuwe muri Miss Burundi. Mutagenda rya mutubwire ngo aragwaye ngo de raison médicale, ariko ni raison médicale kuko baraja kwa muganga akabona kugwaye gumusevura ugumugiranoze. Nibaza inzo raison médicale ndibaza bagerageje kutubwira. Ibisigaye ino nkuru nshatse kuyiba kumbure mumenye buri kimwe cyose. Abonye no mu Rwanda barapostinze ba Miss bapashije baja muri finale. Sinzi impamvu baba postinze batahora baba posting, ariko ngira nikwera bamaze imisi bavuga ati abarundi ni beza, kumbure bashaka kuza kudukwera. Nuko abakunzi ba Star TV rero ni Starboy, Dangerman, King of Ladies, Mr. Dollar Boy, Chapman, Lion in the Jungle, Starboy the Sheep, all the way from Star TV. Mugira muba mubahwe. Niyo makuru narinda bazaniye kumbure mushore kumenya ukuri. Niyo makuru narinda bazaniye kugira mushore kugira iki kumenya ukuri. Muri finale tuzobe turi kumwe. Mengani mu kwezi kwindwi ntibeshe.